Enak banget ya makan mie kalau lagi camping. Iya, enak banget ya kalau makan mie lagi camping ya. Nyam, nyam, nyam. Nyam, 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 nyam. Pedes banget nih mie-nya. Joli makan mulu dari tadi. Joli kalau buang sampah jangan sembarangan dong. Buang sampahnya di sini nih, di tempat sampah. Tahu nih Joli, ntar kotor dah jadinya. Ah, Joli males ah. Iya, males banget sih. Ntar hantu penunggunya keluar loh. Wah, Waduh, ada hantu. siapa yang buang sampah sembarangan? Aduh, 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 gawat, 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 aduh, gawat. Wah, Ayo lari. ayo ngaku siapa yang buang sampah sembarangan. Kalau nggak mau ngaku, ayo sunat pakai kampak. Itu Joli tuh yang buang sampah sembarangan tuh. Itu si Joli tuh yang buang sampah tuh. Gimana sih Joli dah? Ah, Joli makannya banyak doang tadi. Eh, masih nggak mau ngaku? Ayo ngaku nggak? Ayo ngaku. Masih nggak mau ngaku? Ya deh, ampun, ampun deh, Joli rapiin deh sampahnya. Nah, gitu dong ngaku kalau bikin salah. Joli takut. Kalau masih buang sampah sembarangan, ayo sunatin. Ya udah ya, ayo mau tidur lagi nih, ngantuk. Bye bye. Iya deh, Joli nggak buang sampah sembarangan lagi. Joli jangan buang sampah sembarangan lagi ya. Nah, kan tadi udah dibilangin jangan buang sampah sembarangan.